Fantasías Animadas de ayer y hoy presenta Humbert Coe y el autómata sin rostro. En una noche de luna llena, en las que todo está cubierto por el poder luminoso del cristal de luna plateada, allí, justo allí, en la pequeña ciudad de Las Esmeraldas, duerme nuestro amigo Humbert Coe. Amanece en la ciudad, Plaza Central, Las Esmeraldas, y nuestro amigo Humbert Coe se dirige al colegio, en una ciudad llena de gente. Humbert solía escabullirse en la formación. Es observado por el auxiliar Lexis Barretas y por Sean Laundren. En el salón de clases, las horas de las labores escolares pasaban una tras otra, y en la cabeza de Humbert solo rotaban engranajes, y en su cuaderno: Faceles, yo me encargaré de que vivas. Faceles. Llegaba la hora de la salida. Es hora de tocar el timbre de salida. Humbert solía escaparse mucho antes del timbre de salida. Pero el invierno llegó a la ciudad. En las frías madrugadas, Humbert tendría que recorrer el mismo camino para llegar al colegio. En la madrugada vio una ventana con una luz resplandeciente. Se acercó, la miró por un momento y de pronto... Humbert temía la luna llena. Recordó ese resplandor. Entonces hizo lo que alguien en pánico haría. Corrió en dirección al colegio sin mirar hacia atrás. ¡Deténgase ahí! Justo cuando el oficial estaba a punto de atraparlo, en ese momento pudo escapar y esconderse entre la muchedumbre. Rumbo a la estación de metro, por aquel susto, lo único en que pensaba era en regresar a casa. No lo notó antes, pero tenía la mano herida. Salió raudo. Esa noche no pudo conciliar el sueño, hasta que de pronto... El tiempo, el futuro.
describía su vida. Al día siguiente, ante el director de escuela, Humbert, me temo que tenemos un problema. Humbert intentó explicarle que estaba trabajando en un proyecto importante para él. Le presentó un ratón mecánico como su proyecto final. Tenía la ilusión que valoraran su trabajo, pero no. Fue enviado a la biblioteca a ordenar libros. Castigado también estaba Sean Lundgren. Sin embargo, Sean tenía un plan mejor. Abrieron la caja y era un autómata. Y no cualquier autómata. Era el que diseñó Humbert. Le dieron cuerda y este empezó a dibujar. Humbert decide ir a la casa quemada del otro día. Y encuentra las cenizas, al parecer papel quemado. Y encuentra Humbert regresa a su casa. Faceless, no soy solo yo. Estás en todos, Faceless.